pałace, zamki. To jednak dla mnie jest coś, co jakoś na mnie inaczej wpływa niż szpital. O Jezus. O Jezus. To naprawdę można kręcić jakiś heavy metalowy teledysk. Trafiłem na jakiegoś muzyka w jakimś dziwnym miejscu. Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Przede mną jakieś materace, za mną chyba sala gimnastyczna, a może jest to i sala obrad, a może i sala muzyczna. Nie wiadomo. To nie ja, to nie ja. To w zasadzie taki mój pierwszy urbex. Taki w zasadzie pełnowymiarowy. Wow. No, całkiem nieźle. Teraz na przebitce zobaczycie miejsce, po którym już będziecie prawdopodobnie wiedzieli, gdzie się znajdujemy dzisiaj. Jak myć higienicznie ręce, ustawić przepływ wody z kranu, zwilżyć ręce, namydlić ręce i przedramiona mydłem płynnym. Szczególnie dokładnie paznokcie, przestrzenie pomiędzy palcami i nadgarstkami. Spłukiwać przez około 20 sekund. Natrzeć ręce środkiem ochronnym. A kiedy? Po zakończeniu i rozpoczęciu pracy, przed i po pielęgnacji chorych. Mam ze sobą jedynie 2 baterie, a przed nami 2 spore budynki. No zobaczcie, jaka sala. Oby nigdy nikomu się, to jakieś majtki stare, książki, szczoteczka do zębów. Ciekawe, że tego nikt nie sprząta. EKG. Jeszcze klapki chyba pielęgniarek. Niesamowite jest to, że takie kwiatki miałem ja u siebie w łazience w domu. No, lata 80. Tylko że nie białe, tutaj były kafelki, tylko ja miałem różowe. Tak, takie kwiatki miałem na chacie. Z jednej strony mam wielki sentyment do lat 80., no bo jestem z tego rocznika. Z drugiej strony, jak wszystko to widzę, to cieszę się, że są takie czasy, jakie teraz są i naprawdę dzieci, młodzież i my, dorośli, choć ja jestem wiecznie małym dzieckiem, mamy naprawdę dobrze. Mamy naprawdę dobrze. Niestety nie prowadzę tak świetnie odcinków, jak wszyscy inni urbexowcy. Przepraszam, ja nie jestem żadnym urbexowcem, ja to jestem przez przypadek i zamierzam tutaj wylatać 1 baterię od drona, ale patrzcie, jest winda, którą prawdopodobno przewożono jakieś rzeczy. Może naczynia z kuchni, może jakieś ubrania brudne, pościele, nie wiadomo. A tu wejście. Kapie z góry. Nieźle.
Taki hydrant. Miałem u siebie na klatce. Trochę życia spędziłem na klatce, więc wiem, jak wyglądają hydranty. W końcu jestem dzieckiem z bloku. No identycznie. Takie chyba były przepisy przeciwpożarowe. Węża już nie ma. Wąż sobie poszedł. Jak ci się podoba? No, im dalej, tym lepiej. Im dalej, tym lepiej. Chociaż jest to przerażające, że takie miejsca zamiast służyć ludziom, tak jak kiedyś służyły i bardzo pomagały, to teraz niszczeją i tak naprawdę są nieużywane i nikomu się już na nic nie przydają. To prawda. Czy pomagają, czy nie pomagają, to jest kwestia sporna, bo właśnie udało nam się dowiedzieć, że z tyłu jest prosektorium. Tak. Chociaż wiesz, no w zasadzie może to miejsce jest wyłączone z użytku przez to, że no nie spełniało jakichś wymogów, nie? Może po prostu nie było pieniędzy na odnowienie. Nie wiadomo, czy to był państwowy szpital, czy to... No, w zasadzie na pewno był państwowy, W bo... czasach prawdopodobnie był państwowy, tak. No dlatego... No zresztą... Chciałem powiedzieć, że wszystkie rzeczy są tak komunistyczne, że ciężko powiedzieć, że to nie państwowe, no ale wtedy nawet rzeczy pewnie w niepaństwowych firmach wyglądały też komunistycznie, więc to bez sensu porównania. Ejku, to jakaś toaleta. Czyste zęby to piękne i zdrowe zęby. To chyba jakaś walienka dla dzieci. Wieszaczki. Tu jest napisane, że racjonalny wypoczynek i sen, ale już nie widzę, co jest napisane dalej. W sumie takie hasła czasami się przydają. Jak chodzę do mojego znajomego akupunkturzysty, to tam są bardzo ciekawe hasła, które dają do myślenia. I jak już tak coś mnie pobolewa, to mówię, faktycznie, może warto się do tego zastosować. Kurczę, jak tu latać dronem. Ty, ale patrz. 2003 rok. Jeszcze jest kalendarz. Ale poschodziła farba, co? Tam się nie da wejść, ale to już jest mega smutny widok, jak klocki Lego tam są, czy klocki Duplo porozrzucane. Przeczytałem coś, czego nienawidzę. Nie wiem, czy wy tak macie, ale drewniane łopatki do języka, 100 sztuk. Jest to dla mnie przerażające. Nigdy nie lubiłem, jak wkładają mi łopatkę do języka, szczególnie tą drewnianą. Trzeba wystawić język. Ale ładny za to jest kubek podpisany Kawka. To nie jest kawka, to jest strzykawka. O kurka. Jest to trochę w sumie straszne i smutne, że te rzeczy faktycznie nie działają. Tak jak mówił Łukasz, że mogłyby komuś pomagać. Z drugiej strony wiadomo, że ząb czasu to nadgryzł. Nadgryzł to delikatnie powiedziane. Ale no dalej tu się działy jakieś historie smutne chyba bardzo. A może w zasadzie dobre. Sam nie wiem. Może i dobre. No tak, bez reguły ma to pomagać.
Nie wiem. Wydaje mi się, że jakieś wzruszenie we mnie powodują te obrazki. Nie wiem sam, co na ten temat sądzić. No ale to ewidentnie wygląda na jakąś salę dziecięcą, nie? No w sumie, Nie wiem, czy to nie jest jakaś izolatka blisko pokój pielęgniarek. no tutaj popatrz, wszystko dla dzieci, żeby tylko No tak, no. miały weselej, nie? Tylko szpital dziecięcy i dla kobiet w ciąży. Promieniowanie szkodliwe dla oczu i skóry. Pamiętajmy. Pałace, zamki. To jednak dla mnie jest coś, co... Jakoś na mnie inaczej wpływa niż szpital. O Jezus. O Jezus. To naprawdę można kręcić jakiś heavy metalowy teledysk. Kapie z sufitu. Wszystko poobdzierane. Mógłbym powiedzieć, że jest to wstrząsające. Nawet mógłbym się pokusić o stwierdzenie, że nie lubię takich miejsc. Nie wiem. Może warto tu przyjechać, może przemyślę później jeszcze, ale... Co tu dużo mówić. Tutaj są powypisywane jeszcze papiery ludzi z maja 2000 roku. Stan po urazie głowy, wiek 14, RTG czaszki. Tu coś jest o płucach. Objawy pęcherza. Obustronny odpływ pęcherza. Tam coś tam. Nie ruszam więcej. Zapalenie płuc. RTG płuc. Świat byłby piękny bez chorób. Po co to wszystko? Jaki to ma cel? No ale to już można rozpatrywać filozoficzne pytania, jaki ma cel w ogóle nasze życie i tak dalej, nie? No proszę. Sala operacyjna. Jakieś włączniki. Ale czuć tutaj takiego grzyba, nie? Tak. Wilgoć. I widziałeś sufity? Tak, kapało z sufitów. No powiem Ci, że będę lekko wstrząśnięty, jak wejdziemy do samochodu po tym miejscu. Nie wiem w zasadzie czemu. Znaczy, no wiem czemu, no, że szpital dziecięcy i tak dalej, no i te rysunki, te wszystkie tutaj... No i jest to takie, kurde, dobijające. Może nie mam nerwów ze stali. Ale pajęczyny tutaj nawet artystycznie są powieszane, nie? Pająki mają talent.
Włączyłem jednak tego drona. Bardzo mi go szkoda. Nie lubię latać małym dronem w pomieszczeniach, które są zakurzone. No ale dobrze, przeleciałem się. Nie wiem dlaczego. Ten dron ma coraz więcej problemów z baterią, a w zasadzie z bateriami, bo pierwsza nowa bateria mi się popsuła. Teraz druga nie chciała włączyć w ogóle się na tryb on, że tak powiem. O, ale tu ciemno. Właśnie taki problem jest z tymi bateriami. Nie wiem, o co chodzi. No cóż, idziemy korytarzem podziemnym. Tu były na pewno jakieś magazyny. Jest sterta papierów. Sterta. Ile fiolek. Dziennik ustaw. Proszę bardzo. I kalendarz. Czyli to miejsce zostało chyba opuszczone w 2003 roku. Trzeba uważać na głowę. Ojejku. Dosyć nisko tu jest. Wydaje mi się, że to w ogóle na pewno nie mogło to spełniać wymogów. No gdzie? Przecież ja tu ledwo się mieszczę. Aj, patrzcie. Wszystko po prostu zjadł czas. Wszystko zjadł czas. Nie wiem, czy wujek Zbyszek żałuje, że go tu nie ma, no ale myślę, że mogłoby być ciekawie. Myślę, że nie jeden z was mógłby żałować, że tu was nie ma. Tak? No faktycznie, to już jest totalna ruina. No tak, ten stan tutaj jest stanem okropnym. Wszystko, ta książka jest otwarta na środku, nie? Tak. Ktoś przyszedł, sprawdzał, następnego dnia może chciał coś zrobić i już tutaj nie wrócił. No tak, bo są pootwierane na konkretnych stronach, patrz, nawet dyskietki stare, Tak. dokumenty, no. Już tu wszystko to są, ale popatrz, znowu dziennik ustaw. Ustaw, ale popatrz. No fotel mieli fajny, jakby go odrestaurować, to okej. Tam widzę jakiś bar. Można było wpaść sobie na pierożki, kawkę bądź herbatkę. No, tutaj jeszcze trochę pozostało kabli, metali szlachetnych. Tu już na pewno nie będę latać dronem. Chciałbym powiedzieć, szanujmy się i po prostu dajmy sobie spokój. Kapie na mnie z sufitu. To już są totalne ruiny. Izolatka, jakiś balkon tu mieli. No trochę jest to poniszczone. Gabinet EKG. No i pokój socjalny pielęgniarek. Nie ma co. Tutaj się już nie polata. Ciekawe miejsce. Straszne miejsce. Jest to kolejne doświadczenie w życiu. Nigdy nie chodziłem po takich miejscach. Oglądałem filmy i faktycznie fajnie się ogląda. No ale bywać
tych miejscach, to jednak przeżycia są ciekawe. Co, lecimy stąd? Psy szczekają. Uciekamy! Słuchajcie, kończy mi się bateria. Jesteśmy teraz tutaj w miejscu na oddziale patomorfologii. Dziękuję Wam, że byliście w tym odcinku tutaj z nami, ze mną. No i mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnych przygodach. W zasadzie nie wiem, co się wydarzy, bo jak widzicie, za każdym razem jest coś innego. Co tu dużo mówić? Ci, którzy oglądają wszystkie moje odcinki, wiedzą, że raz jestem tu, raz jestem tam, raz robię to, raz robię tamto. No i dzisiaj wylądowaliśmy w takim oto miejscu. Ale to robi ostre wrażenie. Wszystkiego dobrego dla Was. Dużo radości, humoru, pozytywnego myślenia i tym oto optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że kolejny będzie w nieco ciekawszych okolicznościach. Chociaż być może te również są ciekawe. Jeszcze wrócę kiedyś do tych przemyśleń, bo muszę to na spokojnie przemyśleć. Jesteśmy tu całkowicie przez przypadek.